qué gusto verte otra vez en esta fogata. Al parecer te están gustando las historias y a nosotros nos gusta contarlas. Corría el año de 1908 en la ciudad de Guanajuato, cuando una tragedia desconcertó a la población y al país entero. Una pequeña niña de aproximadamente 10 años de edad fue encontrada muerta en las profundidades de una mina de oro. Los mineros que la encontraron no podían creer que un cadáver tan pequeño pudiera ser dejado así. Los datos y las circunstancias de su muerte son imprecisos y contradictorios. Nadie reclamó el cuerpo, pero se dice que pudo ser la hija de un importante minero canadiense. Se piensa que él mismo provocó la muerte de su pequeña. Se afirma que muchos de los mineros perdieron la cordura para siempre, pues a partir de ese suceso comenzaron a sentirse vigilados, a escuchar ruidos, y quienes la llegaban a ver dicen que usaba vestimentas extrañas. Su cara no se apreciaba a detalle e imitaba ruidos de animales salvajes. Uno de los mineros relató que cierto día, en lo más profundo y oscuro de la mina, tuvo un encuentro con la criatura. La encontró jugando con la tierra mientras cantaba en voz baja. El minero se armó de valor y caminó lentamente hacia ella, mientras intentaba hablarle, cuando de pronto la niña se levantó y con un grito ensordecedor salió corriendo, internándose aún más en las oscuras minas. Cuando ocurre una muerte tan atroz, los espíritus quedan atrapados en este mundo, lamentando el dolor que sufrieron en vida y esperando que se les haga justicia. A más de un siglo de su muerte, la niña se sigue paseando por las minas. Así que es mejor alejarse de allí. No querrás que al tomarte de la mano te obligue a ingresar en las minas con ella, en la total oscuridad de la noche. Bueno, güey, pues ya sabes, o sea, aguas con la niña, ¿Cuál niña? Esas cosas no existen. No manches, siempre se asusta este güey. Tal vez sea una historia, o una leyenda, hasta un mito, pero es perfecta para contar. En una fogata en el bosque.